Şêx Ehmed kesekê rehsivik û keyfxweş. Heya ma çendîn salan e, Şêx Ehmed li havîngeha Sîlavê xwedan dikan e û hemî cûrê tirşatiyê û şirînahiya difiroşît. Belam li çend salên vê dawiyê navûdengiya xweşxweşkê dikana Şêx Ehmedî li hemî bajêrên Kurdistanê û zorbeya bajêrên Iraqê deng vedaye. Şêx Ehmed dibêjît, Her kesekê bo serkeftinê nehêniya xwe heye. Rastî çi şûl nînin heke mirov zehmetekê vê ro nebetin û negehîte vê merhelê ew mirovî divêt no çêbît. Li bîdayetê belkî kişkêt me kişkeka geleka odî bû hêdî hêdî û zîrekiya mirovî û şerezoya mirovî û heta berhemê mirovî geştiye vê hediyê ev rûke ku tu dibînî pitiriya geştiya ro sere dora hovîngeha Sîlovê dikin renge Pitir xelkek heş avo cûrê şirînohiyo û tirşotiyo û xuşxuşkêt kurdî û erebî heke em bêjînê tirşane gelek ya bi nav û deng keftî li hovînka û Sîlovê û dewrûbero û yanî ne bes ez tenê cîranê di min û hevalê di min û hemî vê gavê eku dibêjin ser û beriya eyn ez bikem ew jî yê diken û Xwedê rizqî bidet bo her kesekî û şûlekê gelekê can e û îşala di hêj pêştir lê hêtin û pêşkeftîtir lê hêtin. Geştyarên seredana havîngeha Sîlavê dikin basê tam û xweşiya xweşxweşkê Şêx Ehmedî dikin. كل منتجاتهم وكرزاتهم كلها طيبه حقيقه وكلها بالعسل طبعا مع ذلك شوف عندك هاي شوف هذا الجوز بالعسل كلها شوف موجوده هاي كليتها هذا الفستق الجوز التين وموجود عندنا هنا شو اسمه شباب فانصحكم كل اللي راح يجون هنا المصيف سولاف للعمايديه مصيف سولاف اللي راح يجون هنا يزورون هذا المكان. نجي احنا من الموصل لهنا مرات نشتري من عنده يعني محل حلو ومرتب كل شيء بيه كل شيء متوفر انواع اي شيء تريد تراث قديم جديد كل شيء عنده وهاي ما شاء الله هذنا الحمضيات عنده هنا فد شيء ما ينوصف يعني طعمهن غير الصراحة يعني بالموصل عندنا بس مو مثل الطعم لأن تعرف كل واحد يشتغل شكل كل واحد عنده خلطة شكل. Havîngeha Sîlavê li ser astê Herêma Kurdistanê Iraqê navûdengiya xwe heye. Di nava vê havîngehê de destên zêrîn pir heye mîna Şêx Ehmedî ku girîngiyeka zor bi geştyaran ded. Lewra rêjeka zor a geştyaran ji ber serederiya Şêx Ehmedî digel wan qesta Sîlavê dikin ku eve jî dibîte palder beşeka diya xidanên dikanan li havîngeha Sîlavê mifadar bin. Îsam Ebdurehman, Badînan, Havîngeha Sîlavê.